Bonsoir. Bon, je suis très content d'être avec vous. Je m'appelle Indra Lamithanagam. Je suis poète, diplomate, éditeur. Et je veux présenter quelques poèmes de mon recueil Il n'est de solitude que l'île lointaine. Euh, mon deuxième recueil écrit en français, publié par l'exédition. Bon, il n'est de solitude que l'île lointaine. Je suis né dans une île lointaine qui n'existe plus. Il s'appelait Ceylan. Maintenant, l'île a le nom Sri Lanka. Et pendant toute la journée, tout le voyage de ma vie, j'ai vécu sur différentes îles. D'abord à Ceylan, après en Angleterre, et après à Honolulu, l'île de Oahu. Et après l'université, je suis arrivé à l'île de Manhattan, à New York, pour devenir poète. Bon, quand j'ai entré la carrière diplomatique, j'ai appris la langue française et j'ai eu un poste en Côte d'Ivoire. Et c'est là-bas, à Abidjan, quand j'ai commencé à écrire en français. Et maintenant, français est une de mes expressions littéraires. Et bon, j'étais très content quand je suis arrivé en Haïti de publier mon premier recueil écrit en français chez l'exédition. Il s'appelait Aller, retour au bord de la mer. Le livre a paru en 2015. Et après, Il n'est de solitude que l'île lointaine. Et j'ai un autre recueil chez Alamatan sur l'île nostalgique. Bon, quelques poèmes Il n'est de solitude que l'île lointaine. À côté de ma vie, à côté de ma vie qui dort, à côté du rêve où tout danse pour moi seul, à côté de mon orgueil et de ma vanité, à côté de mon désir de laisser ses fragilités au vent et de devenir vraiment un homme de peuple qui partage sa femme avec le monde, à côté de mon absence de la vie politique célanaise, à côté de mon absence de la vie politique néo-caise, à côté de ma nature humaine qui reconnaît l'os et la chair que je suis, prêt à disparaître. Mais ce ne sont pas ces mots métadans enregistrés dans le mémoire collectif qui peut rappeler aujourd'hui les pas d'Isadora Duncan, les soliloques de David Garrick. Il m'arrive quelquefois de monter au deuxième étage de la maison familiale en Hawaii Kai pour montrer à mon père le premier poème que j'ai écrit dans la vie. C'est à moi de le faire, mes amis, mes lecteurs. Un jour viendra un poète et il trouvera cette carte quand il fait ses recherches de la vie sur Terre en 2015. Et il va noter que le dilemme n'a pas changé. Le désir d'inscrire dans la langue la vie qui dort à côté de moi. Au bord. Je souhaite que nous allions doucement vers l'autre confine, la main dans la main, sans peur des vagues, dans un bateau construit de nos lames et de nos sourires. En reconnaissant que si on essaie de faire le voyage seul, si on pense qu'on peut le faire sans appel au secours, on va se perdre dans le néant, dans la brousse profonde du silence de la mer morte où les oiseaux qui pouvaient nous montrer le chemin n'atterrissent et ne s'envolent pas. Conseil d'un vieux. Elle est une fille, et toi, jeune encore, mais pas trop. Je suis vieux. Pardonne-moi si je te parle de mon expérience. Est-ce que tu fumes? Tu bois? Si tu as laissé ces choses dans le passé, tu gagneras 10 ans de plus. Après viendra le déclin inévitable.
Est-ce que tu es capable de résister et ne pas te marier? Jouissez-vous de la vie ensemble pendant ces années vigoureuses, mais ne vous enchaînez pas, et après, laisse-la partir. Le recueil est divisé dans 4 parties. Amour, l'exil, amour, départ, promesse et solitude. Bon, ce poème s'appelle La coquille. La coquille est le petit dedans, la fragile, tendre promesse qui nous offre la vie dehors. Et ses dangers aussi, les mensonges, les coups, les mots presque toujours inespérés, une idée du dernier moment, où le jour éveille la joie, la vie partagée et la tentation. C'est drôle l'esprit de la forêt, de regarder comme si c'était pour la première fois la jolie fleur qui vient de pousser entre les lianes sous le mur d'en face. Et je vais finir avec ce bref poème, L'amour en ville. J'aime le silence quand il est au-dessus des arbres dans ma cour, dans cette maison sur la montagne. La ville en bas, un océan de vie et de mort, et quelque part un esprit qui pense et un cœur qui bat pour qu'il puisse faire battre le mien. Merci beaucoup. Un petit bout, un petit souffle de lecture. Il n'est de solitude que l'île lointaine. À la prochaine.